Casi ha pasado un año desde aquel día. Es cierto, casi un año. Me bastó un instante para enamorarme. Un instante y fue amor desde ese momento. Ha sido un crescendo. Anche per me. Oggi non so più dove stipare l'amore per te. Nemmeno io. Mi straborda, lo perdo strada facendo in ogni gesto o cosa che faccio, ti assicuro. C'è così tanto amore dentro me. Forse è questo che ti blocca il mio vissuto di vita. È vero, ne ho vissuto anche troppo. No, non è questo che mi blocca. Non ti biasimo, ma per me non sarebbe stato un ostacolo. Neanche per me. Avrei dovuto capirlo fin da subito e l'ho fatto anch'io. Quand tu disais que nous pourrions rester amis, Je mentais. Mais entre nous, il ne pourra jamais y avoir d'amitié. Vrai, parce que nous sommes follement amoureux. And now if I feel better than Nirvana seeing you again, how would I feel if I came back to say hello? You shouldn't feel bad, everything will be alright. I can no longer continue to torment myself. I can no longer wait for a message from you. Ich erinnere mich in diesem Kreislauf aus Hoffnung und Bewusstsein. Hab Vertrauen, warte. Ich kann mir nicht länger Illusionen machen. Es ist keine Illusion, meine Liebe. Ich kann nicht länger hoffen. Immer hoffen. Immer. E agora se eu me sinto mal, só de pensar em não te ver mais. Como eu me sentiria se voltasse pra dizer oi? Você não precisa se sentir mal, tudo vai ficar bem. Eu não posso mais continuar a me atormentar. Não posso mais esperar por uma mensagem sua. No, I can no longer continue to torment myself. You shouldn't feel bad, everything will be alright. I can no longer wait for a message from you. It's coming. Don't fall asleep, my love. A message will arrive. I fall back into that closed cycle of hope and awareness. I will understand and come to terms with it. I am here for you. A message from you. I am here, my sweet love. I am here. Não, eu não posso mais continuar a me atormentar. Não se atormente. Você não precisa se sentir mal, tudo vai ficar bem. Eu não posso mais esperar por uma mensagem sua. Está chegando. Não durma, meu amor, uma mensagem vai chegar. Eu vou sleep. Para sleep. É uma mensagem sua. Se não me espera bastante. No, non mi posso ci permanter. No, te tormenté. Non te fa per me. Sabrán dir. Ma penso ti aspetterò un messaggio che Sabivan. Non todo il mio amor è una messaggio spegniva. Arricocci tante speranze tutte. Taperà. Beh, Non fermela e giù. solo ma senti non vespide. Restem. Message il coton. Será la pia società da infinita mia. Sto tu no, amore mio. Stata. Sto chiuso fuso. Sì. Una posti pimirta. No, non ti tormenta. Non ti fa del male. Cerca amor. Non posso che aspettare a mio sorcio tuoi. Stai in balda. Anche per me, amore. Però non so ci sarei val. Ma ricorda, girano mente speranze e dubbi. Porterò in mia nonna. Ragione.